Prezidente Funsaun Públika rekoñese durante ne'e liña ministeriál ho Funsaun Públika falla iha sosializasaun dekretu-lei ba funsionáriu sira. Prezidente Komisaun Funsaun Públika, Agostinho Letêncio de Jesus, rekoñese durante ne'e liña ministeriál sira no Funsaun Públika falla iha sosializasaun dekretu-lei sira ne'ebé promulga ona ba funsionáriu sira, nune'e funsionáriu barak mak la iha koñesimentu hodi viola dekretu-lei hirak ne'e. Ita-nia problema, tantu Komisaun Funsaun Públika ou liña ministeriál sira, ita hanoin katak ita menus iha sosializasaun mós. Tanba dala barak lei ida depois de promulga, ou dekretu-lei ida depois de promulga, dala ruma ita rai hela. Ita hanoin de'it dehan katak, oh, funsionáriu sira hatene ona, mas afinál la iha. Ne'ebé ita husu dehan katak kualkér dekretu-lei ruma ne'ebé mak promulga, ne'ebé mak liga karik ho, ne'ebé mak liga ho servisus funsionáriu sira-nian, é mellór dizamina, é mellór ita sosializa ba hotu-hotu atu komprende. Entaun, kestaun será que durante ne'e ita la implementa? Nia kestaun ne'e mak Ministériu Saúde la konsege dizamina lei ida-ne'e ba médiku sira. Ha'u ke husi 2012 mai. Rejime jerál ne'e, funsionáriu sira ne'ebé maka servisu iha área jenériku, sira hola parte iha rejime jerál. Funsionáriu balu, maiór parte, hanesan saúde, edukasaun, ho ministériu sira balu tan, ho totál 16 rejime espesiál. Rejime espesiál sira-ne'e, ita-nia interpretasaun durante ne'e katak, depois de promulgasaun rejime espesiál sira-nian, rekursus umanus, liña ministeriál sira mak tenke tau matan didi'ak kona-ba andamentu, kona-ba implementasaun. Ne'e interpretasaun ba kotuk durante ne'e. Na realidade, dala barak la iha, dala barak ne'e, depois de dekretu-lei ne'e promulgadu, hotu-hotu reajusta tiha ida-idak nia saláriu no karreira, depois ita para ona. Ita-boot sira akompaña karik ohin loron, balu husu fali mai Komisaun Funsaun Públika, liuliu sira ne'ebé mak rejime espesiál, sira dehan ami nunka promovidu to'o agora. Kestaun sé mak tenke haree prosesu ne'e. Entaun, tanba ne'e maka ha'u hanoin, fila fali ba ohin ne'e, loos duni, ita rekoñese dehan dala barak ne'e, leis barak dala ruma ita ladún sosializa ba liuliu ba funsionáriu sira. I to'o ikus mai kuandu tama ona ba investigasaun ruma, kuandu tama ona ba prosesu sira hanesan ne'e, mak ita didi'ak foin haforak. Daudaun ne'e Ministériu Saúde mak implementa ona lei númeru 13/2012, no artigu 31, ne'ebé bandu profisionál saúde sira atu halo prátika klínika privadu liuhusi karta sirkulár ne'e, Ministériu Saúde hasai iha loron 29 fulan Outubru, no fó durasaun fulan ida ba médiku sira atu para halo prátika iha klínika privadu sira, no husu ba klínika privadu sira atu labele simu médiku sira-ne'e. Lamberto da Silva, GMN.